Komin og sæl og blessuð, börnin mín. Mikið nú gaman að sjá ykkur aftur. Já, ég heiti Sóla, Sóla sögukona og ég ætla að segja ykkur sögu í dag. Já, núna ætla ég að segja ykkur svona þjóðsöguævintýri, en ekki íslenskt, heldur útlenskt. En, vitið hvað, að það eru til margar útgáfur af sömu sögunum. Ef það eru svona þjóðsögur eða ævintýri, þá eru yfirleitt til margar útgáfur. Ég ætla bara að segja þessa sögu sem ég man, en þetta er sagan af Jóa og baunagrasinu. Já, og þá byrja sagan. Jói og baunagrasið. Einu sinni var strákur sem hétt Jói og hann bjó með mömmu sinni út í skógi í litlu húsi. Jói var, og mamma hans voru óskup fátæk, en það var pappi hans dáinn og þau höfðu litla innkomu fyrir heimilið. Og nú var svo komið að það var bara að selja eina verðmæti sem það áttu og það var kýrin, hún heyrna og aumingja Jói, hann varð að fara inn í kaupstæðin og selja hana. Og mamma sagði við hann, elsku Jói minn, farðu nú inn í kaupstæðin og á markaðin og seldu nú hann að hyrt nokka fyrir eins mikla peninga og getur. Já, ég skal gera það, mamma mín, sagði Jói. Og svo lagði hann á stað. Og hann var ekki búinn að ganga lengi þegar hann hittið mjög skrítið náunga. Og maðurinn sagði, hvert er þú að fara með þessa kú? Já, ég að fara að selja hana hýrn okkar á markaðnum, ég ætla að fá mikla peninga fyrir hana. Já, veistu, ég get keypt hana á því fyrir baunirnar mínar. Já, hérna, fimm mjög skrautlegar baunir, sjáðu. Og hann rétti fram hendina og í lóanum voru fimm mjög skrautlegar baunir og Jói sagði, já, en ég þarf að fá peninga þannig að mömmu. Já, þetta eru... eru töfrabaunir. Þú mátt ekki sjá eftir því að fá þær í staðinn fyrir hana kúna. Já, er það töfrabaunir? Já, þú skal það endilega fá þær. Mamma þín verður mjög glöð að sjá það. Já, allt í lagi. Þá mátt þú fá kúna og ég fæ baunirnar, sagði Jói. Og svo hljóp hann glaður heim til sín með baunirnar í vasanum og svo sýndi hann mömmu sín og sagði, mamma, sjáðu hvað ég fékk fyrir hana hirnu? Jói, hvað hefurðu gert? Hefurðu selt kún okkar fyrir fimm baunir? Þetta er ekki hægt. Hvað hefur nú að borða? Nú hefur engan pening fyrir mat og svo fleygðum bara baununum út gluggann. Þú skalt bara fara að sofa, Jói, sagði mamman. Og svo það gerði hann. Og hann var svolítið leiður yfir þessu. Hann hélt að hann hefði gert, þetta hefði verið gott hjá honum. Og mamma hans var líka mjög leið og hálgrátandi þegar hún fór að sofa. Þegar hann Jói vaknaði daginn eftir, þá var hálgert myrkur í herbyggjun hans. Og hann skildi ekki því svo hann leit út gluggann og þá sér hann bara að það baunagrasir. Já, baunir þannig að hafa bara skotið rótum og þá kom baunagrasum óg svona fyrir utan gluggann hans. Já, hérna, hugsaði hann. Og þegar hann leit upp, og svona baunagrasið, það náði bara langt upp í himininn og bara gegnum skýin og hann ákvaði bara að klifra upp baunagrasið. Og hann gerði það og hann klifraði og gegnum skýin og framhjá stjörnunum, framhjá tunglinu og alveg þangt hann kom þar sem baunagrasið breyttist í svona ævintýraland. Og þarna var allt miklu grænna en heima í honum og trén voru svo falleg og blómin svo falleg og litin og þarna var kastali. Þetta var örugglega ævintýraland en hann labbaði að kastalan og hann var honum mjög hungraður. Hann hafði ekkert fengið að borða í kvöldmat og ekkert í morgunmat. Svo hann ákvaði að banka á dyrnar. Bank, bank, bank. Og til dyra kom stórvaxin kona, ég hann næstu eins og skessa. Og hún brosti, hún var mjög vinaleg og hann sagði Góðan daginn, ég ætlaði nú bara að vita hvort þú getur gefa mér eitthvað að borða, ég var mjög hungraður. Já, ég geti það nú alveg, sagði konan. En þú verður að vera farin þegar maður minn kemur, því að maður minn er grimmasti risin sem til er og hann borðar börn. Já, og hann geti borðað því bara í kvöldmatt. Því að nú að komið kvöld, hann hafði verið svo lengi á leiðinni. Og svo
bauð hún honum inn og hún var nú reyndar mjög góð við hann. Hún gaf honum alls konar dýrindis mat, já, hann fekk brauð og ost og pulsur og bjúu og alls konar mat og hann var búinn að borða smávegis. Þegar allt inni heyrðist skruðningar og læti fyrir utan og einhver sem steig mjög þungt til jarðalálu, pum, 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 skalf allt og nötraði og þá varð tröllskessan mjög hrætt og sagði, þetta er að maðurinn minn, þú verður að fela þig, nú húsbóndi minn að koma og hún bendir honum á að fara inn í ofninn og hann felur sig þar. Og síðan kemur risin inn og það er það er mannaþefur hérna í kastalanum, hvernig stendur á þessu? Það lítur bara að vera að kálminum sem ég var að elda. Já, heldur það, allt í lagi, það getur vel verið. Já, það er svolítið svipað lítu, svona ilmura af kálfi og mannesku. Já, er það, já, allt í lagi. En fáðu mér bara eitthvað að borða. Og nú fær hérna risin sér bara alveg fullt að borða, alveg heilan kálf og síðan bara brauð og smjör og allt mögulegt og hann treður alveg í sig og alveg þangt til að hann mjög sattur en þá segir hann, erðu kona, komdu nú með peningana mína, komdu með gullpeningana mína, ég ætla að telja þá. Einu sinni enn, segir kona. Já, það er alltaf gaman að telja peningana. Og hún kemur með fullan poka af gullpeningum og hann byrjar að telja, 1, 2, 3, og hann búinn að telja mjög mikið, 120, 130, já, nú var hann mjög þreyttur, sko. Hann var alveg fann að geispa og endanum, þá setur hann alla peningana í pokan aftur og steinsofnar. Og nú notar Jói tækifærið og læðist út úr ofninum og aðborðinu og grípur pokan og læðist út og svo hleypur hann og hleypur alla leið þangað til hann kemur að baunagrasinu þar sem það fer niður á jörðina og svo klifrar hann eins hratt og hann getur alveg niður á jörð. Hann rétti mömmu sinni peningana og mamma segir, elsku Jói minn, hvaðan fékkstu þetta? Og hann segir henni alla söguna og hún segir, þetta voru þá töfrabaunir þrátt fyrir allt, eftir allt saman. Og svo lifðu þau hamingjusum í svolítinn tíma að þessum peningum, en eftir dálna stund voru þau búin að eyða öllum peningunum og þá ákvað Jói að fara aftur upp. Klifra aftur upp baunagrasið og hann klifraði þangað til hann kom í gegnum skýin og svo klifraði hann áfram, fram hjá stjörnunum og fram hjá tunglinu og alveg þangað til hann kom að ævintýralandinu aftur. Og þarna var kastalinn sem hann hafði farið í áður og nú fóru labbaðan að kastalanum og þarna var kona risans fyrir utan. Hún sagði, hvað er þú að gera hér? Æ, ég er hann ansi þreyttur og svangur, heldur þú eigir eitthvað matabita handa mér? Ég veit það nú ekki vegna þess að síðast þegar þú varst hérna þá hvarf dálítið frá bónda mínum. Já, hvarf heilt póki af gullpenningum. Hérna, segir Jói. Ég kannast, það veit ég ekkert en ég rosalega svangur. Já, vinur. Kona risan sem bauð honum inn og gaf honum svo lítið að borða. En viti menn, eftir skammastund heyrðist aftur bara þrusk og skruðningar og einhver mjög þungstingur og labbar og nálgast kastalan og kerlingin segir aftur viltu drífa þig og fela þig farðu aftur þarna inn í opnin og það gerir hann felur sig inn í opninum aftur og nú kemur aftur hann trísin aftur inn mannaþefur í húsi mínu hvað er þetta eiginlega kona góð þetta er nú ábyggilega stráknu sem það borðar í gær sagði kona Já, auðvitað. Heyrðu, kona góð, gefðu mér eitthvað að borða. Og núna fekk risin alveg helling að borða. Hann fekk heilt lamb og bjúu og hérna, brauð og alls konar góðmeti. Og þegar hann var búin að borða háma í sig, þá sagði hann, heyrðu,
Herðu, kjörling, komdu núna með gullhænuna mína. Já, auðvitað, segir kjörling og svo kemur hún með hænu, bara ósku venjulega hænu. En þá segir frísin, vertu nú gullegi handa mér. Og það gerir hún, hænan verpir stór og fallegu gullegi, vertu nú öðru handa mér. Og það gerði hann, hún verti þremur eggjum. Og þegar hún var búin að því, þá var risin orðið mjög þreyttur, svo hann fór og steinsopnaði. Og þegar hann var sopnaður, þá læntist Jói út og nú greip hann hænuna og hljópa stað með hana alla leið að baunagrasinu og fór að klifra niður baunagrasið og alla leið niður á jörðina þar sem mamma beið eftir honum. Og núna þá gat hænan verpt eggjum alla daga og alltaf var til nóga peningum, þau fengu alltaf nóga borða og þau gáttu leift sér alls konar munað. En þetta hefði nú alveg dugað, nema hvað Jói var forvitin og hann vildi vita hvort að risin ætti kannski eitthvað annað, skemmtilegt handanum. Svo hann klifraði aftur upp og hann klifraði gegnum skýin, framhjá stjörnunum og framhjá tunglinu og alveg þangað til hann kom upp í ævintýralandið. Ó, það var ennþá dásamlegt þarna að litast. Og þarna var skessan. Hún var út eitthvað að vinna, nema hvað hann var ákvað að vera ekkert að trubla hann í þetta skiptur hendur. Heldur lættist hann inn í kastalan og faldi sig í eldu við að kassanum. Og svo heyrir hann hvað risin kemur. Hó, tromm, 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 já. Og þegar hann kemur inn í dyrna, byrja hann að hnusa. Manna þefur í kastalanum, hverju sætir þetta kona góð? Ég veit það ekki, þetta er kannski bara af drengnum sem þú ást í fyrra dag. Ó, já, kannski bara, já, ég allt í lagi. En kona, þú verður að gefa mér eitthvað að borða, ég svo glórsoltinn. Og hann færi ennþá alveg rosalega mikið að borða, bara 10 hænur og fullt af pulsum og bjúum og brauði og alls konar góðmeiti og þegar hann búin að borða það háma þetta allt í sig og þá heyrir hann Jói, hann segja svona Erðu kerling góð, viltu koma með gullhörpuna mína? Og hún gerir það. Hún sækir mjög fallega hörpu sem er öll gullslegin og hann byrjar og hún og harpan bara fyrir að spila sjálfu sér alveg gullfalleg lög. Það er svo falleg og það enda með því að risin steinsopnar. Og nú hugsar Jói sér gott til glóðarinnar. Hann stekkur upp úr eldurvegakassanum, grípur harpuna og ætlar að fara að staða. Þá segir harpan, meistari, meistari, vaknaðu! Hann sér að risin rumskar en hann hleypur bara út um dyrnar og þá hrópar hann aftur meistari, meistari, vaknaðu og nú sér hann að risin er komin á eftir honum hann eldir hann og eld og hann hleypur og hleypur alveg þangað til hann kemur þar sem baunagrasið liggur beint niður í jörðina og hann setur hörpuna inn á sig og hann klifrar alveg þangað til hann er alveg að vera komin hann lítur hann upp á og sér hann að risin er að koma hann hefur komið á eftir honum en hann er nú ekki eins fljótur eins og Jói að klifra niður baunagrasið svo Jói, þegar Jói komið næstu í niður þá kallar hann til mömmu sinna mamma, móðir góð, sagtu öxina og hún gerir það og þegar hann kemur niður þá tekur hann öxina og byrjar að höggva og hann sér að risin á ennþá töluvert eftir niður á jörðina svo hann heggur þangað til að baunagrasi brotnar og fellur á jörðina og risin rótast og deyr. Það var nú ágætt. En núna áttu þau Jói og móður hans bæði gullhænu sem verti gulleggjum og sem gaf þeim nóga peninga því þau gott alltaf selt gulleggin og fengi og keypti sér alls konar hluti og þau eru bara rík og svo hefðu þau gullhörpuna sem spilaði fyrir því svona dásamlega lög að þau eru alltaf hamingjusum og sumir segja að á endanum náði Jói sér í prinsessu úr næsta ríki. Allavega lifðu þau hamingjusum til æviloka. Köttur út í mýri, sett upp á sig stýri, út er ævintýri.